Ita nga rabi kat adati mensahe nga kayat ko nga ituloy kakabsat ta amuyo numan pay napintas dagiti mapaspasamak ita adu dagiti karit iti panagbiag ti inaldaw. Ti uneg ti pagtaengan adu nga panubok tayo kadagiti pagubraan tayo permi nga may stress ti daduma ita man takaabay mo no may stress o din sapay nakapagkararag itayan di pa'y makasaon ti bandog nagparikotnan kanda dumapay kakabsat kat amuyo pas panang ituloy ko deti lesson ta idi last week may sa kadagiti importante nga kalidad no apay nga ti may sa a Kristiyano ket di kalibre nangatog di kalibre na kakabsat ket dayjay makuna nga ability to survive. Ability to survive. Ibagayo man amin, go. Ability to survive through all seasons. Aya, kasla ti arig na kumakat kayo, daytaman ket kapudot, wano kapigsat bagyo, adalatad jay kakabsat, nga hala nga nagtalinaed, no di ka tagtultuloy nga agbongbong alat kakabsat, iti tiyempo na. Ang nga dete, may ti init, kita nalaylayan. Unay may ti bagyo, natiban kakabsat. Ti Kristiyano nga nangatot kalibre na, ti Kristiyano nga nabunga kan maaramat ti Apo, dete natibker nga masurvive na, dagiti amin nga seasons, nga pakasuutan, iti pamati na iti Apo. Ado dagiti believers kakabsat, na isalakan imawat ti Apo ngam weather, tiyempo kakabsat. Agda ta church numayat tiyempo na, numadit tiyempo awan ta church. Aya, moody nga makuna. When makitam ti prayer meeting, numayat ti riknana, numadit riknana, awan di prayer meeting. Umay agaten ijay Sunday afternoon, ijay Batak Paway outreach, numayat itirik nana, numaditrik nana, kat masadutan, masulitan, wano aglamlamiisan, awan latan kakabsat. Well, kasano nga ruden kakabsat, aya, nagado, dagiti kayat ti Apo ngay paaramid kada tayo, kat nukas jay tayo nga rud kakabsat, no kumakumpanya, haan nga napintas nga kumpanya nga ti empleyado na, sumret no kayat na, haan no saan. For whatever be the reasons or the factor kakabsat. So nga iti dayti nga rabi, kayat ko nga isuro kada tayo, no kasano ti ag-survive. Mabalin nga kayam ti ag-survive no para ti pamilya, kayam ti ag-survive no para ti negosyo, para ti trabaho, ngam sabsabali kakabsat no Christian life ti pagsasaritaan. Adot unbelievers nga, they can survive for their family, they can survive for their job. Uray ungtan ni boss na mapalata agubra, di ba? Uray batit sweldo na mapamutlata, uray agsaksakit mapamutlata. Unbelievers can do that. Ngam no maipanggapan ti Apo kakabsat, no maipanggapan iti church, apay nga tanga hanna kaya nga surviven. So sabali nga min kakabsat, ayan, it is a different thing. Ket napintas no masursurum ita how to survive your faith not only for the ministry of God but mai-apply mo tumuton the other aspects of your life as a Christian. Christian in the home, Christian in the workplace, makapag-testify ka. So dedicated ability to survive as a Christian and for the glory of God. Amen. Oo, tigiti pa'y daddo mga Kristiyano kat no kumagibing kat abo no adot blessing na may mayat iti panangtod na ngam no adot parikot na kakabsat awana na makaituden nga para iti Apo. Well, by the grace of God kakabsat masapo la masurvive tay amin dagiti nga banbanag. Amen. Kas jay tay lang kakabsat wano seasonal Christian tayo. Mangted tayo numayat tirikrik na tayo adati di kapilya numayat tirikrik na tayo numadi kakabsat awan tay latta awan latan hantay man laeng nga dete kunatay kot ala uray up and down ti panagbiag uray anya nga season iti tawtawan paspasamak masapol nga ubra eklat ta di responsibilidad ko para ti Apo. Ability to survive. Kahit kung nga maawatan nyo kakabsat as my introduction,
Nga deti, pa nag-survive kakabsat, ado di kiti Kristiyano nga, good starters, nga na makalipas. Aya, handa nga min masurvive. Ti pangalaan tayo deti kakabsat kat, di ba, i-remind ko lang kada kayo, DJ 4 kinds of soil, DJ umuna kakabsat kat wayside, ijay pela nga na nasurvive. At ay may na pa nakigimog, di mo tagdingding ti sa uti apo, mabalin nga umiriral king kwa na dete, pampanunutan na te utang na, pampanunutan na te parikot na, pampanunutan na problema na. So nga oray nagpintas di mensahe ti apo, while di kaabay na permi, nga kasla dete, mabsug ti sa uti apo, isuna kat kasla saan kakabsat, gaputa wayside, adda bara, adda makaibara ken kwa na, kat mabalin nga detat mesa nga rason no apay nga sika kabsat kat kaslahan mo makita nga masurvive mo kanham ka nga consistent gaputa dagiti sa uti apo nga kasapulan mampapigsagan ka kat adabara iti Christian life mo. Di kat takaw ni Satanas kala dete impreach ko ti maysa nga Domingo. Sino ka dagay tinangay-apply di jayan? Kat 2 weeks ka kabsat aya dete may panggap ti quiet time. Di ba no, quiet time ka, ana digiti bamba nagalaglagi po mo, umuna ti amin, laglagi po ti gratitude, may kadwa, grace, guidance, nalagip mo di dyan. Kat no inaramid mo di dyan, 2 weeks sen kakabsat, nakitam ko ti dakkel, nga nagrang ayan tabiyag mo, na ko na, awan, pinagpatas ko, di kita, idingam awan. No, adakas jay kakabsat, talaga, nga awan itibanag na. Ayan. May kadwa kakabsat, DJ Stony. Amoy, DJ Stony. Di kita'y, apaw, nagdingag kat no, naawatan na di sa uti apo, mayat ko na nakaragragsak kakabsat. Wan, makitam to no ko, na-excite, adatong Domingo, next Sunday, awang manan. Deti, commit ko na, talaga, nakapintas ni message ni Pastor. Kanayo naktumaki prayer meeting, awang mo't ita, kitang manod, dagta. Awang mo't kakabsat. Awan, digito'y makuna nga ningas kugon. No damo talaga nga narubrub kakabsat. Ngam no kasanot kaalisto na nga removrub. Kas jemot lag kaalisto na nga napuluyan. Apay, gapo ka digiti parikot, gapo ka digiti problema, nagdaras nga naidap. Nagdaras nga napundi kakabsat. Mayat di arangkada na pagamamwam madimanan. Amen nga amen ita. Tunukwan, awang manan, agbumulanglang, nagdaras, teko na ako, no kasanot kaalisto na nga removrub, kas jemot lat kaalisto na nga nasabsaban, kakabsat. Well, hantay ko mga kakasjay, amen? Awang mapasamak ti, plano ti apo ti biyag tayo, no kasta tayo, kakabsat. May katlo, torni, deto yung mag-torni, iso deto mayatan kakabsat, ngam, gapo ka, dagiti pagkasapulan, iti panagbiag. Iyon unanan, dagiti pagkasapulan. Iso nga ti Domingo, awan. Prayer meeting, awan. Sunday afternoon, awan. Apay, iyon unanan pagkasapulan. Kasapulan na pinansyal, mapanagsapul kwarta. Kasapulan at emotional, iso nga tiltila da papapanan na. Sa absat, thorny ground. Sayang, nakabungbunga tayo kuman, kan adupay kumatbunga tayo. So nga kabsat, antay ko maipalubos, no makita yu itagat ko na tayo, kasla siyak DJ Wayside. Nga daat ti church ng adabara, kaslahan na sumsumrag kanyak ti adan. Ay siyak sa DJ Stony, nga no kasanot ka alistot pa nagrub-rub ko. Tunuin may ti problema, kas jay madlag ka alistot pa nakapunpundit. No kas jay kagabsat, apo ko na masapol ti solusyon dito nga parikot. How can I survive? DJ tinagpindas nga sa lutso. Pabalin ako naman kat siyak sa DJ Torni. Aya, nga dumagat mayat tirugikon ngam tunurumswa dagiti pagkasapulan pinansyal, emosyonal, mental kanda dumapay. Kat iyon unakbot digito yan imbes nga iti apon. So nga, brethren, it is very important nga masurvive tayo digito, ma-overcome tayo, malasatan tayo. Digito nga banban naghang isudat manglapadan ti panagtultuloy di Christian life tayo. Amen. Katatagabsan, makita yo, nga digito'y nga, they have the ability to survive, at mapasama. Digito'y Kristiyano nga talagang agtalinaad. You know what? They grow better. Through these trials and not bitter. Detat may sa karakteristik na. They grow better through trials and not bitter.
sumaysaya at pay ti Christian life da, rather than agbaling nga napait. Kat no si di kabaliktaran itang Arabi, apay nga ta. Kunam, kada dumteng ti panubok, umalsama, pumaitat, apay nga ta. Diba? Kuna tayo kapsat. Well, very simple. No anyat at dadya nagunag, iso trumwar kakapsat. Iso nga, itang Arabi, discussed, sukatan tayo nga minti content ti biyag tayo. Kasi no lemon tayo, siyempre no mapuspus tayo, lemon juice ti rumwar, haang kakapsat. No kape tayo, ti content tayo, no puspusan, kape ti rumwar nga pait. Ngam no diro tayo kakapsat, kat mapuspus tayo, akat honey, nasamit ti rumwar. Iso nga, ti point de, ti message nga papanan na de, ti lesson ko itang Arabi sukatam ta content ta panunod kan biyag mo. Ikatam di gijay, ti pang sukat mo kakapsat, deti sa uti apo, tapnon no mapuspus ka kakapsat, kadagiti parikot kan problema ti biyag, haang nga dyan na alsem, haang nga dyan na pait, ti rumwar kan ka, no dikat nasamit nga sa uti apo. Ako na di Psalms 19, sweeter also than honey, than the honeycomb. So nga kakapsat, itang Arabi checkam tabiyag mo ita, evaluate, apo anang nga tagpay, so apay nga takastuyak, aya, nga no umay ti parikot problema, masurvive, magagtultuloyak mo't latangam timot rumor kanyaket na pait, timot rumor kanyaket na alsem, timot na samit, husto lakat di ko na ni pastor. Kunam mo na, wrong content ti ada kanya, kunam, Lord, kunam, sukatak ti content deti biyag ko, dapat ti karga ti puso kan panunod ko, dagiti sasaom. Amen, kakabsat? So nga, patsit deta ta, no basaam ti Genesis, kaslagan Joseph kakabsat, aya, nagpindas ti kunana Genesis, ikabilyuman AB, nga kunana nga kastagat, you meant it for bad, for evil, but God meant it for good. Kunana, di ba? Nakamaymbayat. Apay, numampay, awampay ta Romans 8:28 ide, amuna kakabsat nga ti Apo, kaya na nga pagbalinan, dagiti problema, nga blessing to kada tayo kakabsat. You see, so no, dadigitoy nga sasauti puso kan panunot mo, parwarin na rago, parwarin na talna, parwarin na kakabsat, itinasamit. So nga, kakabsat, evaluate mo kunam Apo, madi nga talaga, deti content ti biyag ko, taapay nga, basta umay ti pa nakapuspus ko, kat kastoy ti pasamak. Amen, kakabsat? Okay? Kan makita tayo pa, nga, dagiti talaga nga, the ability na to survive, kakabsat, ti Christian life, halangan nagtultuloy, kasi hamat aming agtultuloy kat agtultuloy nga naragsak, hindi dumagat agtultuloy, makunalang agtultuloy. Yan dumagtultuloy, napait lata, madagtultuloy lata, di ba? Ti kaya ti Apog, tultuloy ti nga nabunga kat naragsak. Kat makita tayo nga sa ti Biblia, nga ti maysa kadagiti, makitam nga result, the ability to survive na, kakabsat, they are very inspiring. What? Maka-inspire kakabsat, maka-bless iti biyag na, maka-bless iti Christian life na kakabsat. Kat ni, malagip ko manan, kabaro pala nga member tayo ni Brother Joman, ngam to God be the glory kakabsat. Aya, ti agda mga paglaslasatan na ita, kat padaking kwa na iti cancer, na ikat DJ, inikat na iti parte di thyroid na, agander ko ti radioactive procedure kakabsat. Aya, ngam di testimonyo na awam makitam nga kinapait, awam makitam nga kaslakwanan o dikat adda di parabor ti Apo kakabsat. Di nga parabor ti Apo kakabsat o ti Apo. So, it's very inspiring and a great blessing. Amen? Tulduloy. Kat to God be the glory. So, kuna na ti 2 Corinthians chapter 1 verse 4 ngamin, nga kuna na who comforted us, kuna na dito. Aya? Kuna na dito, who comforted us in all our tribulation. So, DJ tao nga, the ability to survive na, meaning, amuna di comfort ti Apo, di biyag na, ano kasama, that we may be able to comfort them. So, kaya na mang comfort. In other words, people are blessed, no isut ag comfort. At maibaga na di comfort ti Apo gan kuana gre. Kaya, maibaga na di kasano nga liniw-liwati sa uti Apo isuna. Kasano nga babaan kadagiti sa uti Apo gan parabor ti Apo. Kat nakapagtultuloy isuna iti Apo. Amen? Oo. So, itatagakabsat,
Okay? Sakbay nga close at mapamanta oras nan. Ti mabali nga sa ludsod tayo itagat pastor. Kasano ti ag-survive? How can I have the ability to survive all the trials and troubles in my Christian life? Well, umuna ti amin kakabsat, kita antay dito 2 Corinthians chapter 12. 2 Corinthians chapter 12, verses 9 and 10. Kuna na dito 2 Corinthians 12. Kuna na, and he said unto me, my grace is sufficient for thee. So, ti paggapuan iti kabailan tapno masurvive tayo digito'y kakabsat, ket dayjay panulong ken parabor iti Apo. Oh, takunanan my strength is made perfect in weakness. Kuna ni Apo Jesus, dayjay pigsak ket anak ket nasawunan maitutup eksakto kunana. So nga kunana dito mangan anay kunana gayam. Jay pigsa ti Apo isut mangan anay jay kinakapoy tayo. Dana ko na dito gapuna siraragsakag unay ngagpasindayaw anang nangruna ti kinakapoy ko tapno ti pan nakabalin ni Kristo sallukuban nakkuman. Gayam kakabsat ti dapat na no umay dagiti panubok ket mariknam ti panagkapoy dapat sallukuban naka ti parabor iti Apo. Now, kuna tayo idata, Pastor, kasano ti panang sallukob kanyak, iti parabor iti Apo kakabsat. Now, dinggan that. Tapnon ti parabor ti Apo, sallukoban na kakabsat, masapol nga jay panunot mo. Kasi, listen to me now, titulbot dito ita kakabsat, deti panunot mo. Okay? Masapol nga iti mang tengel, wano mangiturong, dayta nga panunot, ket deti sao iti Apo. Kayat na nga sauwan kakabsat, kasti nga mindeta. Kasano nga sa lukuban ti Apo, kasano nga sa isang lukob ti Apo, ti parabor na ken ka, no rebellious mo't deta panunot mo. Alaman kakabsat, kas pagarigan ko ada parikot ken problema, agrebrebelde ka mo't ti Apo. Kasano nga sa lukuban ti Apo, ti parabor, kasano nga isang lukob ti Apo, ti parabor na ken ka. Diba? Kasano nga isang lukob ti Apo ti parabor na ken ka, no di kita imot negatibo, ti agar-ari ken ka kakabsat. So ti point na dito itata, ti formula na, jay parabor ti Apo, plus, jay sao ti Apo nga agari ti panunot tayo, equals survive and thrive. Kayat mo nga masurvive, kayat mo nga ba-thrive, kayat mo ti talinaed ken na bunga a Kristiyano, masapula sa lukuban na kati parabor ti Apo, ngem jay panunot mo, masapula pa iturayan ti sao ti Apo. Ulitet manen, no hang ka pa iturayan ti sao ti Apo, han nakasalukuban jay parabor ti Apo, tapno papigsaan na ka di trayan mo, ta rebellious ka met, di ba? Negative met, panagdwa-dwa met, fear met kakabsat, panagdandanag, anxiety met ti pagarian tayo, ti biyag tayo. Kasano kakabsat, nga ba isang lukob ti Diyos, ti parabor na kada tayo, no di tayo met awaten, akseptaren, recognisaren, kan paiturayan, ijay sa uti Apo. Ulit-ulitat deta kakabsat tapnon ti kasta, malawlawagan ta panunot yo. Kasi uray kararag kakarapo, ikan nagtipig sa kunam no, agrebrebel demot ti pampanunot mo kakabsat, awan. No stubborn tayo mat, masapula pa iturayan tayo kakabsat ti sa uti Apo. Pastor, pagkakitan ta Biblia, deta nga concept, deta nga concept hangko nga sarili, deta nga concept na adal ko ti Biblia. Takunana dito Psalms chapter 1, Psalms chapter 1, verses 1 to 3 kakabsat, dinggan niyo aya. Psalms chapter 1, verses 1 to 3. Nga kunana dito, kung katalukibot ta, Ilocanot pagbasa. Kunana, bendito ti tao saan na magnati patigmaan dagiti na dangkes. Kat no ti sursurutem nga advice dagiti ungodly, kasano nga sa lukuban nakati parabor ti Apo nga rod, no di jay ti surutem nga advice. It makes sense?
When no makipagtakder ti dalan, dagiti managbasol. When tugaw ti tugaw, dagiti managsabsabrak. No ti pagsarsarakam kakabsat, no ti source ti comfort mo, kan ti source iti counsel ti biyag mo, kat ungodly, kasano nga sanlukuban na ka di parabor ti Apo. Siyempre, handa ka sanlukuban di parabor ti Apo, ta wrong nga rod kakabsat, di panunot ka dagan ka. Iso nga, masapol nga maitama dayta nga panunot, masapol nga malawlawagan dayta nga panunot, iturayan ti Biblia dayta nga panunot, tapno sumanlukop ti parabor ti Apo. Kat kunana ti verse 2, ngem ti pakaragsakan na adda iti linteg iti Apo. Oh, kakabsat, naunag dito nga insight nga intud ko kada kayo kakabsat, ngam nakamaymayat, kunana tiragsak na dito linteg. So nga dapat, no adot panubok mo, iso te kung kunak manen, agribyo ka ngamin, digiti preaching outline, kunakad, di ka mo't agribyo. Amen. Dinggam ulit, digiti message, i-review, i-replay, digiti preaching ko, di ka mo't i-replay. Tila damot ti pag-alalan tayo kakabsat, kasano nga sumalukop ita di parabor ti Apo. Sa balimot nga espiritu ti agar-ari ti biyag tayo. Should be the spirit of the word of God. Tapnon di grace ti Apo, sanlukuban na tayo. Kat dayti nga tao, nga talagang agadal ti sa uti Apo, kunana di verse 3, he shall be like a tree. Okay? Mayari to ti kayo, nga naimuna ti sibay, dagiti danom, akat ta kunana, uray anat season ng kakabsat, talaga nga, si bibiyag day nga kayo. Apay, wunta tinakaimulaan na, kat sibay ti danong. Ano di nga danong? Deto'y kakabsat. O, agtikad ka, no awan sa uti Apo tabiyag mo. Nakita yung kakabsat. So nga, data nga panunod ti dapat kakabsat nga matarimaan kan ma-fix babaan ti sa uti Apo. Unanad to'y, dagiti danom, amang ted ti bunga na iti karbengan na nga tiyempo, dagiti bulong na saan danto amalaylay, ket amin nga aramiden na kunana, anyam aramiden na, ket rumangay. So nakita yo, very simple formula kakabsat. Tapnon jay parabor ti Apo, salukuban na ka, masapol nga paiturayan ka, kadagiti sasa uti Apo. Dito iti dapat kompas mo, guide mo, anchor mo, lifeline, sa reked mo kakabsat, dagiti adal ti Biblia. So, grace of God plus the Word of God equals ability to survive. And if you have the ability to survive, kunak man itayan kakabsat, agbaling ka nga influential Christian, very inspiring Christian ka, anapay kakabsat, hangkan to nga kasla DJ wayside ground, stony ground, thorny ground. Amen kakabsat? May ala, I hope nga detoy, kat adadda nga nakatulong nga nang ted kada kayo, iti lawlawag kakabsat, kan talaga nga makita yu itan nga, nakasisisita, ngagtali na agtala tatakadagiti, prinsipyo. So nga, kakabsat as I close, masapol nga the life verse mo, iti amin nga aspeto ti biyag mo. No may panggap ti panag-business, dapat ada life verse mo nga pagtaktakdiram. Nakunam, a good name is rather to be chosen than silver and gold. Masurvive mo to dagiti amin na temptation. No adda deta nga pagtaktakdiram. No may mo dagiti trials, at the versicle pagtakdiram, the Lord is good and strong on the day of trouble. He knoweth them that trusted in Him. No may mo iti balay kiti panagbiag. Unang nga, what shall I render unto the Lord for all His benefits? Digita nga versikulo no isu kakabsat, iti mangituray iti biyag mo, ikadanat negatibo, ikadanat kina rebellious, ikadanat kina palangguad, amin kakabsat, nakawaywaya, ti panagsalukog, ti parabor, iti Apo ken ka. Amen. I hope the message was very clear to you tonight, mga kapatid. Okay? Kat agkararag tayo maron. Apo Diyos, umay kamken ka, bendisyonan, deti nga invitation, kat umay digiti kakabsat, kat deto'y Apo nga adal itang arabi, pagbiyagan da ka di o Apo. Thank you Lord, in Jesus' name, amen. Kahit kuman ngagpasango kayo kakabsat, at parintuman, kat kunam Apo, thank you. Perme, kasjay gayam. Awang problema gayam di parabor mo Apo, ti ayan na problema, siya. Agar arit rebellious spirit kanyak, agar arit ti fear, anxiety, worry,
agar ari ti carnality ti biag ko. Isuma lang nga na sumalukob kaniyak ti parabor mo, Apo. Dapat agpasango ka, parintumang ka, agkararag ka ti Apo. There's no other way. Detat formula ti Biblia kakabsat.